Ya Allah, sapora'aghi abdhina. Paistiqoma'aghi abdhina è dhâlem ajhâlân parèntana ajunan. Pasabbhârraghi abdhina dhâri sadhâjâna fitna tor angghebbhân jhubâ' dhâri orèng laèn. Ya Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza aradallahu biqaumin su'an fala maradda lah. Ya Allah, manabi ajunan menghendaki abdhi dhâddhi orèng bhâghus, bulâ parcajâ tadâ' orèng laèn sè bisa nolak. Juwâ, Rut. Pas ghi' narka' Dulmawi. Jhâ' wa' tangès tobhâdhâ Dulmawi mangeterran ka atè. Sepeda motor kakè ta' kèra Dulmawi sè ngala', Rut. Ajâ karo fitna. Ma'lè Dulmawi jhubâ' robâ. Ya Allah. Iyâ bhender kakè, Din. Ta' kèra Dulmawi sè ngala' tang sepeda motor. Wis la, makè la dâ' remma, sepeda motor kakè sè tèla èlang. Solusi terakhir, mènta jhâlân ka kalèbunna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.